Mira, han traído unos dromedarios al Festival de los Burritos. Espero que lo veáis bien. Perdón. No pasa nada. Mira qué bonito. Hola, estoy aquí viendo a los dromedarios. Mirad qué gracioso. Un primer plano. Sí, no, hombre, creo que salía. Además, en una creo que sales así, como riñéndole a... El pobre tiene una cara. Bicho, que te estoy viendo. Mira, un poco desconfiado, ¿no? Sí. Mira, aquí están los burritos. Solamente hay dos, no sé por qué. Mira. Hola. Bienvenidos al canal, que es vuestro canal. Aquí estamos con los burritos, que no sé muy bien, estoy un poco perdida. No sé las actividades que hay ni nada. Y las ovejas, mira. Hola. Qué mona. Qué carita. Estos no son burritos, estos son caballos pequeñitos que no crecen más, son caballos miniatura. Y pone aquí que están en un parque que se llama Parque Dunar. A ver, Parque Dunar Matalascaña, airesafricanos.com. Dice: soy un caballo en miniatura, vivo en aires africanos con mis amigos los camellos, ven a visitarnos. Mira la foto del caballo, qué bonito. Y aquí están. En vivo y en directo. Muy tranquilos que parecen. Allí hay otros burritos, no sé, o será mulo, no sé. Ah, mira, aquí está Bormujos, ¿no? Mira. Mira, está mamando. Está mamando, a ver si lo veis bien. Mira. Esto era súper normal, habitual, que lo vieran en sus casas nuestros abuelos, nuestros bisabuelos, pero ya no tanto. Ya es algo muy difícil de ver. Este se ha echado ahí un poquito para descansar. No sé, parece otra raza diferente. Y este creo yo que es Bormujos. Está mamando.
O por lo menos lo intenta. Se deja tocar y todo. Es muy manso. Qué gracioso. ¡Uy! Que se lo quiere quitar. Ay. Ay, qué mono. Qué cosa muy bonita. Ay, qué guapo, que no tengo comida, que no traigo nada. No traigo nada. Teníamos que haber traído cosas. Claro. Mira, pidiendo. Mira. Se deja tocar y no hace nada, ¿eh? Porque en la general los burros no hacen nada, ¿no? Que no... Yo siempre he escuchado que les gusta morder, ¿no? ¿Sí? Ah, yo no... Yo por mi abuela y eso decía que le mordió un burro una vez. Mucha pinta de morder. Estos sí parecen estar más socializados, como se diga. Sí, Sociabilizados. porque si estos vienen de donde yo creo que vienen, están acostumbrados a... Claro. Uy, mira cómo se asoma. Bueno. Ay, qué gracioso. A ver, ¿te va a escapar? Echa para allá esto. Yo creo que sí, que viene Del ese, ¿no? Mira, se deja que la toque. Esta es la madre. Qué guapa eres. Bueno, voy a seguir dando una vuelta a ver qué veo por ahí. Aquí hay unas ovejitas. Pero bueno, tiene un pequeño, tiene compromiso con su hijo, que sería la sexta que en todos los días está pero mira que son grandes. Mira, eso no me da, pero yo necesito llenarme la posibilidad. Yo sé al final. Mira comiéndose hierba que le están poniendo los niños. Súper graciosa. Ven. Ven, monita, ven. ¡Uy, que te cae! Ven. Mira la cabra. Papi, era comer a la cabra. Se está comiendo la hierba. Venga, cabrita. Cabrita, ven, que te van a dar de comer, ven. Mira, ven, dáselo tú. Toma. Ahí tienes más. María. María, qué bonita. Venga, tía también. Mira cómo me tiraron.
No, quítala, que esta es parte dura. Dale la vuelta. ¿Qué hablas? No es parte dura. ¿Le gusta? Venga, capita, come. Capita. Una ovejita. Thank you.